Mahkrung nga ai Karai Kasang a mungga hpe madat na matu aten ahkying jaw ya ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju hpring tsup nga malit ga law. Dai hpawt gaw, n mu yu timung kamsham nga ga, ngu ai ga baw hte Karai mungga jawm hkam la ga. Hpa majaw nga yang, n mu yu timung kamsham ai ni gaw a lu ma ai. Npawt chyum ga hpe jawm hti ga. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, daw kaji 89. Dai Yesu hpe nanhte n mu yu timung, tsawra nga manit dai. Shi hpe Karai n mada mu mu timung, shi hpe kamsham nga ai a gawp e, ndang tsun hkra dan hkung ai, kabu gara ai hte nanhte kabu gara nga myit dai rai nna, myit masin hpe hkye hkrang la lu ai ngu ai, kamsham ai a akyu hpe hkam la lu manu ai. Dai Karai Kasang a mungga gaw, anau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga taw nga chyalu re. Masha nkau gaw Karai Kasang hpe mu jang, chye jang she kamsham ai ni mung nga ma ai. Dai majaw, dai ni tsun chye ai gaw, Yesu a sape Htawma zawn, dai nye a Madu hpe nye a lata hte nan hkra yu, nye a myi hte nan mu jang she kam na, nga nna tsun chye ma ai. Dai mung kaja ai, hpa majaw nga yang, makam masham grau ngang kang na lam re. Tinang nan tatut mu yu chye chyap nga sai re majaw, kam ai lam hta sham taw na re. Awhtawt lehtawt re ai makam masham n nga na re. Asak hpe ap hkra, asak hte galai nna nan kam ai makam masham gaw ndai ni hta nga ai, kaja dik ai lam re. Dai hpawt na chyum ga hte anau ni hpe tsun taw nga ai gaw, dai Yesu hpe nanhte n mu yu timung, tsawra nga manit dai, lachyum gaw nawku kamsham nga manit dai rai nna, Yesu hpe Karai n mu mu timung, kamsham nga ai a gawp e, ndang tsun hkra dan hkung ai kabu gara ai hte kabu gara ai lam hkam la lu ai, nga ai. Mai kaja akyu kaba law law hkam la lu ai lam nan rai nga ai. Myit masin nan lawt ai, hkye hkrang la hkrum ai lam lu la nna, kamsham ai a akyu hpe hkam la lu manu ai, nga ai. Ndai gaw hpan Madu Karai Kasang a tengman ai ga, ga ndat lawm ai ga matsun nan rai nga ai. Kamsham ai ni kadai mung akyu hkam la lu chyalu re. Yawhan daw kaba 20 kaji 29 hta Htawma hpe Yesu tsun ai ga hta mung, n mu timung, kamsham ai ni gaw a lu ma ai, nga nga ai. Teng ai, tengman ai ga nan rai nga ai. Ahkrung nga ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe n mu yu timung, kaja wa kamsham rai jang, a lu ai. Lachyum gaw, Yesu kaja nan asak hkrung nga ai myi chyaw tatut sakse hkam la lu na ra ai. Hpuba tsun yang ngu ai baw sha n re, tinang nan kamsham sakse lu na re. Moi, ngai 3 ning 3 tsa prat hta hkrum ga ai, ngu nna ya gaw sakse kaga n lu mat re ai baw n re sha, moi mung sakse hkam la lu ai zawn, dai ni mung sakse hkam la lu, aten shagu ndang tsun hkra dan hkung ai kabu gara ai hte kabu gara nga lu na ga ai. Karai mungga hta nan tsun da sai. Dai Madu Yesu hpe mu nna kamsham ai ni, makam masham ngang ai hte maren, n mu yu timung kamsham ai ni, Yesu a sakse lu, dai sakse hkam la lu nna makam masham ngang kang ai ni, shani shagu Madu Yesu Hkristu a ahkrung nga ai sakse hkam la lu ai ni tai na rai nga ai. Dai majaw, dai Madu Yesu hpe n mu yu timung, kamsham nga ga, a lu ai ni tai nga na ga ai law. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte, masha hpawng a man Madu hpe